Bahasa Indonesia. Iya. Bagaimana cara? Hah? Iya. Ih, ini bagaimana ini? Bagaimana ini? Memungkinkan, tapi sih masih. Iya, yang kemarin. Yang mami, kasih mami tante. Woi. Mana yang sama deng Jess? Ini kalau parkir begitu, iya, sama. Seng tau kalau ada apa kan. Dia kelas itu. Gimana? Siapa yang anu? Di awal. Itu dia bilang dia cari tante sana. 14, Bang. Ini potensi Vespa. Tsunami. Sama langsung itu Waina Lanuru, Lanuru, Lanuru datang. Lanuru. Siapa? Siapa nama? Waina Lanuru. Gaga nama masuk itu 14. Apa itu? Itu bener. Orang biasa deng baju panjang terus dia duduk santai. Baju santai, ya, otomatis belum dipakai begini. Nah, ada satu nih, di penjara, iya, semuanya bekerja. Halo, guys. Knalpot asli kayak ada, yang itu ya. Knalpot dia punya begitu. Halo, halo. Yang biasa tadi nih. Mati.